بكم اعزائي الطلبه والطالبات. اليوم نبداو نكملوا ليكزرسيس ولا لا سيري ديكزرسيس ديالنا اللي بديناها الحصه الفايته. دونك كنا ساينا لو بروميي اكزرسيس، درنا ان بتي رابيل على الكالكول دي زيفينمون ودرنا ليكزرسيس نيميرو 1. دونك دابا ندوزو ليكزرسيس نيميرو 2. اش قالنا في ليكزرسيس نيميرو 2؟ قالنا A et B et C étant trois événements mutuellement indépendants, calculer en fonction de P de A, P de B et P de C la probabilité des événements suivants. E1 est égal à A bar inter B bar, E2 A union B inter A union B bar, E4 est égal à A union B bar, A union B union C le taux bar, E5 est égal à A inter B inter C le bar. Donc نبداو بالévénement 1. Donc en fonction de calculer en fonction de P de A, P de B et P de C. Donc عندي A bar inter B bar في l'événement 1. Donc غادي نحولو يولي en fonction de probabilité. Donc غادي يولي P de A bar inter B bar. Inter B bar, P de A bar inter B bar. Donc بلاصة انتر غادي ندير اونيون بار وغتولي ليا. دونك غتولي دونك سي بي دو ا اونيون بي لو تو بار دونك بي دو ا اونيون بي لو تو بار. دونك هذه اش غتساوي ليا؟ بي دو ا اونيون بي لو تو بار سي donc l'événement contraire ou le complément d'un événement. Par exemple, A bar est égal à 1 moins A. كاينه ولا لا؟ moins A. C'est par exemple ممكن ندير la représentation سميتو le diagramme de Venn. Donc عندي هذا c'est mon diagramme. C'est un exemple. Donc c'est un événement, par exemple A, c'est bon, un événement A, c'est bon. Donc tous les éléments qui sont en dehors de A, il s'agit de A bar. Ils sont A bar, c'est bon, ils sont A bar. Donc tous les éléments de l'équilibre برا على A, il s'agit de A bar. دونك هاد لي زيليمون كامل هادشي كامل وهادشي كامل وهادشي اللي خارج على ا، هادشي كامل اللي خارج على ا يساجي دو ا بار. سي بون، يساجي دو ا بار. دونك الا بغيت نعرف انا وعندي هاد لونيفير ياك ولا لونيفير اوميغا اللي تيغالا 1. لونيفير اوميغا est égal à 1. est égal à 1. L'univers oméga est égal à 1. Donc il a besoin de A bar. اش غادي ندير؟ سي 1 moins A. 1 التوتال لو توتال 1 moins A. وإلا بغيت A bar ولا إلا بغيت A سي 1 moins A bar. سي بون. إلا بغيت A bar سي 1 moins A. وإلا بغيت A il est égal 1 moins A bar. 1 moins A bar. C'est bon. Donc la relation غتولي على الشكل تاعي. Donc c'est P de A union B bar le taux bar est égal à 1 moins P de A union B union B. P de A union B. Donc 1 moins P de A union B, غادي نعوض P de A union B غادي نفككها. Donc est égal 1 moins P de A plus P de B
P de P moins P de A inter P. P de A inter B. دونك هنايا مازال نزيد نفكها. دونك حيت قال لي calculer en fonction de P de A, P de B, P de A, P de B, P de C. دونك عندي غتولي 1 moins P de A, c'est bon, moins مع الموان مع البلوس غيولي moins P de B moins P de B plus هذا هنايا موان مع البلوس غادي يولي لا موان مع موان غادي يولي بلوس. دونك سي P de A fois P de B. Fois P de B. Et c'est P de A. C'est bon? 1 moins P de A moins P de B plus P de A fois P de B. Donc, pour l'événement 1. Pour l'événement 1. Nous d'abord l'événement 2. Nous d'abord directement l'événement 2. Donc, l'événement 2, il y a fait A union B inter A union B bar. A union B inter A union B bar. Donc, en fonction de P de A et P de B. Donc, P de A union B inter A union B bar. Union B bar. P de A union B inter A union B bar. دونك عندي هنايا الى لاحظنا عندي A union هنايا و A union بحال اللي غادي نعمل. سي بون بحال اللي غادي نعمل. دونك غادي نعمل ب A union. دونك غتولي ليا P de A union H union B inter B bar. B inter B bar. B inter B bar. بحال اللي عملت يعني بحال اللي عملت هنايا ب A union. سي بون وبقات لي B inter B bar. سي بون دونك غتولي ليا دونك ايتيغال هي P de A union B inter B bar. B بعدا B inter B bar. عندي دو زيفينمون نديرهم في الدياغرام دو فان عاوتاني. الدياغرام دو فان ديما كيسهل عليا الحساب. دونك عندي هادي سي بي. سي بون سي ان ايفينمون كيلكون. سي بون سي بي غادي نعتبرو ليفينمون بي. ليفينمون بي. دونك هنايا كاع داكشي اللي خارج على بي سي بي بار. سي بون سي بي بار. il s'agit de B bar. دونك كاع هادشي اللي خارج هنايا اللي خارج على بي ياك هادشي كاع اللي خارج على بي سي بي بار. سي بون سي بي بار. هادشي كاع كامل اللي خارج على بي سي بي بار. دونك الى فين كتلاقى ليا بي مع بي بار. دابا لا كيسيون هي هادي فين كتلاقى لي بي مع بي بار. فين كتلاقى بي مع بي بار ما كيتلاقاوش ما عمرهم ما كيتلاقاو. ها بي وها بي بار. بي بار هو داكشي كاع اللي خارج على بي. دونك فين كيتلاقاو ما عمرهم ما كيتلاقاوش. دونك بي انتر بي بار ايتيغال ان انسومبل فيد. كنقولوا ملي ما كيتلاقاوش دونك سي ان انسومبل فيد. دونك بي دو ا union l'ensemble vide. L'ensemble vide qui est égal P de A. P de A بحال اللي غنضرب بحال اللي نزيد A ونزيد لها صفر. l'union ديما كنعبروا بزائد يا كنعبروا عليه بزائد والانترسيكسيون سي هو الضرب. سي بون دونك بحال اللي غندير A plus 0 est égal à P de A.
A plus 0 est égal à P de A. Donc, pour l'événement 2, nous avons directement l'événement 3. Nous avons directement l'événement numéro 3. Donc, l'événement 3 est égal A union B union C, le taux bar. A union B union C, le taux bar. Donc, est égal A. Donc, en fonction de P de A, P de B et P de C. Il y a P de A union B union C, le taux bar. Le taux bar. Le taux bar. Donc, A union B union C, le taux bar. P de A, qui m'a dit P de A bar est égal à 1 moins P de A. P de B est égal à 1 moins P de B. P de B bar P de B bar est égal à 1 moins P de B. P de N est égal à 1 moins P de N. C'est bon? حتى هنايا نعتبروا هذا c'est un événement. Union B union C est un événement. Donc le contraire de l'événement c'est نحيد البار. Donc غتولي 1 c'est 1 moins باش نحيد البار غندير c'est P de 1 moins P de A union B union C. C'est bon? Union C. Donc P de 1, P1 moins P de 1 moins P de A union B union C. Donc qui est égal à 1 moins نجي هنا حتى تكون كبيرة. Donc est égal à 1 moins P de A plus P de B. حنا درنا هذه من قبل، حنا درنا لا ديمونستراسيون ديالها من قبل في الفيديو قبل. سي بون. دونك P de A plus P de B plus P de C moins P de A inter P moins P de P inter C moins P de A inter C. P de A inter C plus زائد plus P de A P de A inter P inter C inter C. لا قوس c'est bon. P de A inter B inter C. دونك هذا غادي نفككها. دونك هنايا غادي تكون واحد القوس كبير هكذا، حيتاش هنايا عندي هذا سي ان ايفينمون، ليفينمون كونترير ديالو ياك. دونك est égal à 1 moins P de A. دابا خصني نكتبهم en fonction de P de A, P de B et P de C حتى نلقى P de A, P de B et P de C في الاخر plus P de B plus P de C P de C moins P de A inter B est égal هي شحال هنا بعدا عندي الموا مع الموا، هذه غتولي موان ما توليش بلوس. غندير نضرب عليها سي بون هي موان هي بلوس. يعني موان مع البلوس هي تيغالا موان ياك، موان والبلوس موان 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 سي بلوس سي بون. هنايا موان et moi c'est plus c'est bon. Donc عندي هنايا P de A inter B هي P de A fois P de B, P de A fois P de B
P de B moins moins c'est plus, c'est bon, plus P de B fois P de C, P de B fois P de C, P de C C, c'est bon. P2 C, c'est bon. Plus P de A fois P de C, P de A fois P de C, P de C plus ou moins P de A moins P de A, P de A fois P de P fois P de C, fois P de C fois P de C. Donc هكذا أنا كنكون ساليت la troisième le troisième événement. Donc nous avons directement le quatrième événement. Donc d'abord nous directement l'événement le dernier événement. Donc c'est c'est P A inter B inter C. Donc c'est P2 en fonction de P de A, P de B et P de C. Donc c'est P de A inter B inter C bar. Le taux bar. Donc c'est bon. C bar. Donc pardon, c'est bon, c'est P de A inter B inter C le taux bar, B inter C bar. Donc هذه كيفاش غنكتبها حتى هي هذه. دونك هنايا غادي كيفاش غندير بي انتر سي غادي نعوضها بواحد ليفينمون. دونك قلنا بي انتر سي بي انتر سي انتر سي غادي كتساوي c'est M. C'est bon, c'est M. Donc B inter C est égal à M. Donc كتولي القاعدة هي هذه. Donc P de A inter M bar. Donc هي تساوي هي P de A moins P de A inter M. P de A inter M. Donc بلاش كتسألوا علاش P de A moins P de A inter M. Donc غادي نديرو الدياغرام دو فان ديالنا نشرحوها بالدياغرام دو فان. Donc عندي deux événements par exemple A et M. C'est bon. هذه A C وهنايا c'est M. Par exemple M. Donc هنايا c'est A M. هذا l'événement A. اش كتعني A انتر M بار. A انتر M بار. A فين كتلاقي لي A ها هي دي A. سي بون هذه A. دونك هذه كامل هادشي كامل اللي داخل هنايا اللي داخل هنايا سي A. دونك فين كتلاقى ليا A معاياش مع M بار. M بار فين راه هادشي اللي كامل اللي خارج على M ياك
كل هادشي كامل اللي خارج على ام سي ام بار. دونك فين كتلاقى ليا ا مع ام بار كتلاقى ليا في هاد البلاصه، حتى هنايا هادي راها ام بار، هاد البلاصه هادي كلشي اللي خارج على ام سي ام بار. دونك فين كيتلاقاو في هاد البلاصه هادي، في هاد لا زون. شوف هانت كيتلاقاو في هاد لا زون. سي بون في هاد لا زون سي بون. وهاد لا زون ممكن نعبر عليها باش سي ا غادي نهز ا كاملها. سي بون سي ا كاملها موا هاد لانترسيكسيون، هاد لانترسيكسيون اللي كاين ما بين ام و ا. دونك هي بي دو ا موان بي دو ا انتر ام. دونك بي دو ا موان بي دو ا انتر ام qui est égal à P de A moins P de A fois P de N. fois P de N. وعندي ام قلنا هي شحال كتساوي، ام كتساوي بي انتر سي نعوضها بقيمتها. دونك ايت ايكال بي دو ا موان P de A fois P de N fois P de A inter fois P de B inter C fois P de B inter C. Ou P de B inter C, c'est P de B fois P de C fois P de C fois P de C. Donc هكذا غادي نكون ساليت هذا ليكزرسيس. سي بون ليكزرسيس 2. ندوز دابا ديريكتومون ليكزرسيس. دونك غندوز دابا ليكزرسيس كما قلنا ليكزرسيس 3. ليكزرسيس 3 شنو قالوا لي في ليكزرسيس 3؟ قالوا لي soit deux événements A et B tels que P de A est égal à 0,3, P de B est égal à 0,6, P de A inter B est égal à 0,1. Calcule la probabilité des événements suivants. 1. Au moins un des deux événements se réalise. 2. A seulement se réalise. 3. Ni A ni B ne se réalise. 4. A ou B, mais un des deux seulement se réalise. Donc, la question 1. Au moins un des deux événements se réalise. Au moins. Mais quand c'est au moins, donc, il y a imma A, soit B. Donc, soit A, soit B. Donc, il a besoin de le diagramme de Venn. Il a un c'est par exemple c'est la c'est j'ai deux événements, par exemple A c'est bon A ou l'événement un autre événement B. C'est bon. Donc un autre événement c'est A ou c'est B. Donc donc il y a A par exemple ou il y a B. Donc il y a des deux événements A et B. Ou bien calculer la probabilité au moins l'un des deux événements qui se réalise. Donc soit A donc A كاملة soit A soit B غادي نهز عاوتاني B. هاد des événements ديال B. C'est bon. Les éléments اللي كاينين في B soit A et B هاد لا زون هادي soit A et B هاد لا زون
دونك كنهز كاع هاد لي زيليمون اللي كاينين في هاد لا زون هادي، لا زون كامله، هاد لا زون هادي كما كتشوفوا هنايا، هاد لا زون كامله غادي نهز هادشي لي زيليمون اللي كاين هنايا كاملين غادي نهزهم. دونك غادي نهز ا ونزيد عليها بي ونزيد عليها هاد الانترسيكسيون هذا، سي بون. وهادشي هذا كيفاش نعبر عليه في الحساب؟ دونك كنعبر عليه سي بي دو ا اونيون بي. ملي كيقولوا لي او موان ان ايفينمون كي سو رياليز، دونك كنستعمل لونيون، بي دو ا اونيون بي، بي دو ا اونيون بي كي est égal à بي دو ا، بي دو ا بلس بي دو بي. حنا برهنا على هذا في السنه هذا سميتو هذه العلاقه هذه في الحصه الفايته، بي دو ا بلس بي دو بي، بي دو بي موان بي دو ا انتر بي، موان بي دو ا انتر بي، انتر بي. عندي بي دو ا d'après l'exercice il est égal à 0,3, P de B est égal à 0,6, P de A inter B est égal à 0,1. نعوض donc 0,3 plus 0,6 moins 0,1, 0,1 qui est égal à 0,8. سي بون. هكذا راني خرجت لا كيسيون الاولى، سي بون سي 1. 2 دابا ندوزو لا دوزيام كيسيون. 2 قالوا لي A seulement qui se réalise, A seulement. Donc la réalisation de l'événement A et non pas la réalisation de l'événement B. Donc عندنا c'est P2 غنعبر عليها بهكا، c'est P2A ياك، P2A inter B bar. Donc la réalisation seulement de l'événement A هي غادي نغياليزي A وما غاديش نغياليزي B. Donc غادي نغياليزي A يعني A l'intérieur زعما A، ما غاديش نغياليزي B دي سي A bar كي تيغال. في الحصه فايته قلنا A انتر B bar في كتلاقى لي هنايا هادي باغ اكزومبل عندي هادي سي A ياك، وهنايا بي فيها بي بار، بي بار هي كاع داكشي اللي خارج على بي، سي بون. دونك فيك هادشي كامل اللي خارج على بي، هادشي هاد لي زيلمون كامل هادشي اللي خارج على بي ياك، حتى هنايا حتى هادشي هذا حتى كلشي هادشي اللي خارج على بي سي بي بار، سي بون. كلشي هادشي اللي خارج على بي سي بي بار، كلشي هادشي اللي خارج على بي سي بي بار. دونك فين كتلاقى ليا ا هاهي دي ا مع بي بار، كتلاقاو في هاد لا زون هادي، كتلاقاو في هاد لا زون ها هي، سي بون. دونك الا بغيت نحسب انا هاد لا زون هي ا موان لانترسيكسيون ديال ا انتر بي، هي بي دو ا، بي دو ا موان بي دو ا انتر بي، بي دو ا انتر بي. عندي بي دو اي تيغال 0,3، نعوض دابا كل حاجه نقيسها 0,3 موان بي دو ا انتر بي تيغال 0,1، دونك تعطينا سي 0,2. دونك هكذا نكون خدمت لا كيسيون 2. دونك دابا ندوزو لا كيسيون 3. La question 3 je قالوا لي في la question 3 ni A ni B ne se réalise. Donc ni A كيفاش غادي نعبر على la probabilité de هذا لو تيرم هذا ni A ni B ne se réalise. Donc ni A هي c'est A bar، هي A bar، ni A c'est A bar. Donc la réalisation de A ما غاديش تكون A c'est A bar، ni B c'est B bar، B bar. C'est bon. وهنا l'interaction I، l'interaction c'est I. donc ملي كنسمع I c'est l'intersection، ملي كنسمع ou ياك ou c'est l'union، il s'agit de l'union. donc
n'est pas n'est l'événement A et n'est l'événement B. دونك باش دونك هذه باش نسهل عليها الحساب شنو غادي ندير. دونك هي بي 2 كما قلنا ديك الحصه الفايته. دونك انتر est égal à union bar ياك et l'union bar l'union est égal l'inter bar. سي بون. دونك هاد الانتر هادي غنعوضها باش نعوضها بلونيون بار. انتر هي l'union bar نعوضها بلونيون بار. دونك A bar ياك union bar B bar. دونك غتعطيني بي دو A union B لو تو بار. دونك هادي شحال غتساوي؟ غتساوي il est égal à 1 moins P de A union B. P de A union B. و P de A union B حسبناها قبيله il est égal à 0,08. Donc c'est 1 moins 0,8 qui est égal à 0,2. Qui est égal à 0,2. Donc d'abord, c'est la question 4, la dernière question. A ou B, mais un des deux événements seulement qui se réalise. Donc A et B, mais un des deux événements qui se réalise. A dit c'est 3. C'est 4. Mais un des deux événements seulement qui se réalise. Donc, qui va j'en avoir. Donc, c'est P2 I A et B bar. C'est A et B bar. Il y a ou A bar et B. Et B. Donc, il y a l'événement, l'un des au moins deux des événements qui se réalisent, mais l'un des deux événements, mais un des deux événements seulement qui se réalise. C'est bon? Donc, c'est un événement. Donc, c'est bon. A inter B bar, union A bar inter B. Donc, qui est égal à A, P de A, inter B, B bar, plus, نطبق عليها قاعدة سهلة, plus P2 A bar inter B, moins P2 A inter B bar, A inter B bar, inter A inter B, A bar inter B. دونك هذه تولي العلاقة هي هذا الشكل التالي. دونك كتولي بي دو A قلنا بي دو A انتر بي بار هي كتساوي سي بي دو A moins P de A inter B. Inter B. Plus P de A bar inter B هي P de B P de B moins P de A inter B. P de A inter B. Moins P de A inter B bar inter A bar inter B ممكن نكتبها على الشكل التالي. دونك A inter A bar شحال كتساوي A inter A bar في كتلاقى ليها A مع A bar. دونك
هنايا سي par exemple c'est l'événement A. C'est bon. وهذا سي l'événement A bar, le contraire de A. دونك فين كتلاقى ليا A مع A bar, A انتر A bar فين كيتلاقاو؟ ما عمرهم ما كيتلاقاو. سي لونسومبل فيد. و B bar انتر B سي لا ميم شوز, سي لونسومبل فيد. دونك هنايا سي لونسومبل فيد, سي زيرو. دونك كتعطينا سي زيرو. سي بون. هنايا سي زيرو ماشي لونسومبل فيد. كنهضرو اون بروبابيليتي اون نوسيون دو بروبابيليتي. باش كندير لونسومبل فيد غندير زيرو. زيرو. C'est 0. C'est bon. Donc P de A moins P de A inter B plus P de B moins P de A inter B. Donc كتعطينا هي سي 0 نعوض 0 3 plus moins 0 1 moins 0 1 plus 0 6 moins 0 1. هذا تاني سي 0 7 0.7. هكذا نكون ساليت التمرين الثالث. دابا ندوزو ديريكتومون ليكزيرسيس 4.